lé o Gol. O Gol. La nou lé o Gol Sin-Lwi. Oh, oui. La nou lé o Gol Sin-Lwi. Bin, sa i apèl la mizèr, konm di banna. Hein. Bin, sa sé, sa i apèl Ti Bondié Kali o Gol. Ouais, ouais. Bin, sé moin lé responsab. Hein, hein. Amoin avèk mésyé Charles Lambert, bin, sé li le prézidan. Ouais, ouais. Hein. Gard pa nou léta, bin, nou pou travay dan la kour. Nou, nou travay zot dé la, la. Hein, hein, bin, lé normal, travay tou lé zour isi. Bin, akoz la, nou di, koman nou néna in ti zafèr nou antrin préparé la, bin, si Dié le vé. Hein. In ti maryaz tamoul, normalman, si Dié le vé. Hein, hein. Voilà, nou antrin mèt in ti pé la lé prop, mèt in pé béton, tousa. Hein, hein. Bin, nou fé avèk, bin, lé moiyin ke nou néna. Lé bon, alor. Akoz, bin, avèk moin, bin, la poin boug travay, an fin de kont, koi. Hein, hein. Bin, sé ke, bin, nou tout nou sa i mèt la min, bin, a la pat, konm i di, konm di kréol, bin oui, ouais. Pa ni tousèl, parske néna Calix, sa ni oir anou osi zordi. Oui, koman i lé, Calix ? Bonjour. Sa va bien ? Sa va, sa va, mèrsi. Mèrsi d'amenn amoin dan in landroi konmsa, lé gayar isi, hein ? Bin, apré, sak i fo voir, sé ke tout sak zot i fé a koté. Parske mésyé Gonfo mavé pozé la késtion in foi, mi di, pou kèl rézon la komans marsh dan le fé ? Li ésplik amoin. Ah. Pétèt li va donn aou in bon ésplikasyon. Bin, bon, moin alé voir in ti kou, hein. Ou la komansé dan la réjion dopi tan pti, zot lé né andedan ? Bin, non, moin, non, moin lé pa né dedan. Non, non, non. Ouais. Bin, si zordi moin lé dan la relijion, bin, sé gras a bann Ti Noé. Ouais. Bann Ti Noé, Piton Sin-Lé. Ouais, ouais. Mésyé Barnabé, sa avèk son bann sèr, tousa. Bin, sé banna ki la mont amoin dan la relijion. Ah, konm avé in ti frèr bien andikapé. Hein, hein. Bin, kan zot la di amoin, bin, vien donn la min, bin, ma parti. Hein. Bin, dedan le parti la, bin, di amoin, bin, vien pran karèm zot kaz, bin, ma parti pran karèm zot kaz. Bin, soi di amoin, ouais, bin, nou tann la shapèl. Bin, karéman, bin, mi gard, soi sé bann Bondié, bin, sa, bin, mi koné pa sa, moin. Hein. Bin, mi di, té Bondié, bin, si ou lé gran, bin, mon ti frèr la kaz, bin, lé andikapé, li gingn pa manzé, rien. Bin, mont amoin si ou lé gran. Hein. Bin, o bout de troizièm zour, bin, mon momon, bin, téléfone amoin anba la shapèl, di amoin, ouais, bin, mon ti frèr, bin, la gingn rouv frizidèr, bin, la gingn trap in pom pou li manzé dedan. Ah bon ? Bin, sé a partir de la, moin la rant dan la relijion, vréman. Hein. Voilà. É apré, konsèrnan le tanp isi, nou, bin, nou ti shapèl isi, la ariv amoin, bin, in aksidan. Bin, moin té dan koma. Hein. Bin, moin té dan koma, bin, néna fèb la ni oir amoin. Hein, hein. Amoin, bin, kosa i fé ? I rès la, i sava kosa i fé, la. Mi di non, bin, mi rès la mèm, moin. Mi di non, bin, Bondié Kali, bin, si ou la gingn tir amoin dési lo li, la. Ou la fé sak banna i apèl in EMI, in état de mort imminente, c'est-à-dire qu'à un moment donné, ou té konmsi ou té fine alé. Voilà, voilà, sé sa. É ke, bin, ma mazine Bondié, konm i di banna, dedan, bin, sé pa ousa mi té lé, mi koné pa, moin. Hein. Bin, ma mazine Bondié, bin, ma di Bondié, bin, si ou la gingn tir amoin, té la. Hein. Bin, zot mi gingn trapé konmsa, sé ma ashté in ti Bondié Kali, ma mèt désou in tol. Bin, koman la révéyé o bout de 2 moi de koma, 2 moi de koma, é bin, koman bin la révéyé, bin, mon bra té bouz pi, mon dé zanm té bouz pi, rien. Bin, ma réfléshi in kou. Ma réfléshi in kou, ma demann sé bann doktèr la, èske néna in solision, tousa, bin, bann doktèr, bin, di amoin, non, la, sé rienk Bondié, bin, avèk ou mèm, avèk, bin, out kouraz, la, bin, dan out tèt, bin, Hein, é la, ou sort dan out koma, hein ? Bin la, apré, bin, ma parti o sant de rédikasion an métropol, tousa. Bin, moin, voilà, bin la, ma fé 3 zan laba, bin la rofé amoin. Ah ouais ? Bin, koman la ariv isi, ma gingn in ti kart d'idantité. Hein ? Ma gingn in ti kart d'idantité, ma poz in ti moul ti kali, ma poz in ti moul ti kali, dizon, de 30 santimèt, d'idantité té la. Ma fé troi sèrvis. Hein ? Ma fé troi, kat sèrvis, hein. Troi, kat sèrvis, ma fé. Hein. Bin, sa pri ziska in zour nou la trouv in om politik, hein. Voilà, mi sa pa sit son non. Bin, li koné ali. Bin, ma di ali koman, bin, èd amoin. É li, si li avé, bin, in projé osi dési la sité. Bin, ou pé dir ke sé li alor, si li lé la, ouais. Non, bin, voilà. Ouais. Bin, sé koman sa, bin, mésyé Cyril Emile Caro avèk son lékip, hein. Ouais, ouais. É mèm madam le mèr té la, ke lé la an plas zordi osi, bin, voilà, nou tout ansanm, an fin de kont. Ouais, ouais. Voilà, sé ke, bin, ma gingn pa sa. Ouais. É akoz lavé in projé la an ri, dési, sé la sité, akoz landroi té, nou ti shapèl té lé, té doi de kasé an fin de kont. Hein, hein. Par le projé la an ri. Bin, sé ma di le boug la, bin, ou di kan, avan ou kas sa boug la, dèyèr plas pou moin. Hein, hein. La pa pou moin, bin, abité, sé pou sé mon ti Bondié. Hein. É moin, bin, ziska zordi, mi abit dan lé mèm, oh, la, moin. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Mon ti Bondié, bin, la, pi koman sa, oubli dan prop. Mé, bin, amoin, mi viv touzour, bin, la sité, moin. Hein, hein. Mi pèy mon loyé touzour, moin. Ah bon, voilà. Dakor. Voilà. Voilà. Voilà, bin. Lé bon. Ah bin, sé apré sa bout de la ke nou la arèt la, nou la aranzé avèk kamarad, hein. Ouais, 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 avèk kamarad. Na inn, bin, la donn in sak siman, lot in ti tol, in ti zafèr konmsa, bin, konm ou voi la mèm, bin, nou, bin, la aranz sa. Mé bon. Alor, mésyé Gonfo, hein, mi voi ke, bon, pa machin, ou la u dé zaksidan, ou té brilé, bien brilé. Mé Calix lavé di amoin, talèr la, de demann aou in ti kou, Calix, koman li la fé pou romarsh dan lo fé ? Bin, zistoman, sé, mi pans par rapor lo diskision moin la u èk li, li lavé la foi dan sak la pasé, sak li la demann lo Bondié. Doktèr la di, ouais, rod Bondié. La di, ou li gingn pi, rod Bondié. Mé sa, sé zafèr paralèl. Ouais, ouais, lé médsin i koné zot travay osi. Voilà. É donk, dopi se zour-la, bin, li antour ali de plizièr prèt tamoul. É banna i èm pa dir zot prèt, parske dir aou prèt, sé lo gran mésyé ki vien de l'Inde, Swami. Sé sa lo prèt. Azot, sé aksésoir. Konmsa, zot i di, zot i vé pa, zot i rès inb, zot i vé pa dir ke zot i lé prèt. Mé zot i koné bonpé de shoz de la relizion. É li, kan li fé son marsh dan lo fé, ou na dé pèrsone ki vien de Komine Prima, de Ravine des Cabris, de tout lo sid, tout lé jan, lé abitié o tanp. Ouais, ouais. Banna i vien donn ali la min kan li fé la marsh dan lo fé, banna lé in trantèn. Ah, dakor, alor. Donk, voilà in ti pé son roulman. Voilà, ouais, ouais. Hein ? Alor, ou la marsh dan lo fé apré out aksidan, hein ? Oui. Non, bin, dopi avan moin té marsh. Avan té marsh. Avan moin té marsh, sé konm di aou, sa avèk sé bann mésyé Tchenoé, dési Portay laba. Apré, konm moin la abit dési Sin-Lwi, bin, zistoman, bin, sé pou sa ke Dié le vé, bin, pétèt sa va marsh dan lo fé avèk Ti Shapèl. Bin, akoz sé lo promié plas ke ma marsh dan lo fé, sé kan sé moin la instal amoin dési Sin-Lwi, an fin de kont. Dakor. Bin, sé in gran rèspé pou nou osi. Ouais, ouais. Voilà. É bin, apré, sé konm mésyé Calix la di, ke moin pa tousèl osi. Moin lé pa tousèl pou dir aou étan ofisian. Ah ouais. Moin, nana demoun Prima, mésyé Karpay Reynaldo, mésyé Rézak Karpay, avèk zot lékip, avèk zot lékip, gardien de fé, konpani, nana tout. Apré osi, moin na mon bann kamarad ke mi marsh dan lo fé avèk osi pandan lané. É, bin, dizon, moin lé an karèm, dizon, moitié de lané, ke sé konm di mèm. Ah bon ? Bin, akoz, é bin, sé kan ou vé demoun, sé kan ou vé demoun, i vien avèk ou osi, fo sava avèk demoun osi. Bien sûr. Voilà, ke ou koné koman i lé. Ouais, ouais, ouais. Voilà, sé ke, bin, sé pou sa, sé konm di, sé mésyé Calix, bin, nou té apépré de ofisian mèm, nou té mèm kan mèm in dizèn, hein. In dizèn de ofisian, é plis lé fidèl dèrièr, lé dam, lé zanfan é konpani, bin, nou té apépré in trantèn, karantèn. Voilà, voilà. Dakor, alor. Voilà. Hein. Ouais, ouais, ouais. É promié foi la marsh dan lo fé, hein, ou lavé, sété in promès, sété vréman parske... Bin, sé konm moin la ésplik aou talèr la. Bin, moin la marsh pou mon frèr déza, a la baz. Mon frèr lé andikapé, ma marsh pou li déza a la baz. Apré, kan la ariv mon aksidan, bin, sé apré moin la rofé, bin, mi di, bin, boulé pou moin. Voilà. Akoz sé kan ou sava la kaz in moun, ou lé pa sèrvi, sé konm ou lé out kaz. Ah ouais. Ou koné ? Ouais, ouais. La pa bezoin de ésplik aou sa. Koman la ? Voilà. Akoz isi, si moin anvi donn 10 kok, i donn 10 kok. É isi, mi demann pa pèrsone kotizasion, nou demann pa rien, nou. Voilà, si in moun vé arivé, li vien, vni marsh dan lo fé, bin, li lé le bienvenu, bin, nou ésplik ali la relizion. Déza, bin, nou demann ali èske li koné la relizion. Ah, hein. É sa, apré, bin. Nou la vi, ou na in ti karé de fé osi, hein. Bin, mon ti karé de fé, bin, sé koman sa, bin, sé in kamarad ki la aranz pou moin. Ah, hein. Voilà. Bin, Timal, sé konm di banna, bin, son ti non gaté, bin, Timal, bin, nou remèrsi isi. Hein ? Bin, sé li ki la rann lo karé de fé la o bout de dézièm ané, akoz la promièr foi, akoz la, bin la, i fé nou dézièm ané, sé ke nou marsh, é la, nou lé antrin préparé pou sèt ané. Ouais, ouais. Voilà, nou lé antrin préparé pou sèt ané. Ouais, hein. É na bonpé de moun i marsh dan lo fé isi, dan la shapèl. Bin, isi, bin, sé konm mésyé Calix la di aou, é bin, nou la marshé, bin, sèt ané, lané dèrnièr, 2022, bin, nou la marshé, nou té pran in trantèn de marshèr. In trantèn de marshèr, voilà, in trantèn de marshèr. In pé de tout lil, sé konm di banna. Ouais, ouais, voilà, sé sa. Marsh in sèl foi isi oubien sinon i marsh troi foi ? Ah non, non, koman sa ? Kan i marsh, kan i marsh, ah, moin, isi, mi mèt do fé. Apré, sé kan ou vé rantré, ou rant aou. Voilà, voilà, voilà. Mé i zoué pa. Bon, kas lo fé avan. Non, non, bin nou kas do fé, bin nou drès, nou fé tout zafèr, sé konm tout banna i fé. Ouais, ouais. Mé sa, apré, mi vé dir konmsa, nou na in ti règleman, sé pou dir ki zoué pa dan lo fé. Ouais, ouais. Voilà. Akoz nou pé pa priy ali tout la semèn, bin, kan ariv dèrnié zour, é bin, nou zoué dedan, nou fé la gabzi avèk. Hein, hein. Voilà. Ouais, ouais. Mé bin, apré, konm sa, bin, do fé, si ou vé rant out troi tour, mé la, si ou vé rant, bin, out troi tour. Hein, hein. Voilà. Ouais, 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 ouais. Hein, donk, shakinn in pé pé rant in tour. Voilà, sé sa. Bin, maksimom, anou, konm sa, bin, amoin, isi, sé pou mon ti pé de fé, sé ke nou mèt. Ouais. Mé sé Calix la vi, bin, lo plis, sèt, ma vi, sèt tour. Sèt foi ? Voilà, voilà. Ah, ouais. Amoin mèm, pèrsonèlman, é voilà. Hein, hein. É sé, ah bon, dakor, alor, hein. Bon, voilà. Hein, bon, bon, ouais, hein, hein. Mé lé bon, alor. É la shapèl isi, i apèl koman ? Isi, sé la shapèl Ti Bondié Kali. Hein, lé bon. Mé alé voir in ti kou le prézidan, alor. Voilà, mésyé le prézidan. Ben, mésyé le prézidan. Alor, mésyé le prézidan, ah, ou sé koman, non ? Ah, moin, sé mésyé Lambert Charles. Mésyé Lambert, hein, dakor. É ou lé prézidan, donk, la shapèl isi, le tanp isi. Hein, koman i apèl ankor ? Di amoin in ti kou le non. La shapèl Ti Bondié Kali. Ti Bondié Kali. Hein, nou lé Sin-Lwi, la, hein, le Gol. Le Gol. Le Gol Sin-Lwi, hein. La rue de Paris. Rue de Paris ? Rue de Paris. Ah bon, i apèl sa rue de Paris, tiens, la, alor. Rue de Paris. Ah bon, dakor. Alor, moin la pankor vi la Tour Eiffel, mé pétèt ke ma alé voir talèr, hein, in kou. Konbien d'tan ou lé prézidan isi ? Sa fé ke 4 an. 4 an, le prézidan ? 4 an. Hein, hein. Ouais. É konm mésyé Gonfo i di amoin talèr la, sé, isi, pa de kotizasion, pa rien. Mé koman zot i viv, alor, koman i viv, antretien sa ? Ben, anou, shakinn, sak néna in ti moné, é sak néna le moiyin, le bor néna, ouais, ouais, ben, li amenn, ben, nou asosié ant nou, nou ashté dé pom, dé zoranz, dé koko, ben, sé avèk sa nou gingn, nou fé, nou marsh dan le fé. Bon, ouais. É zot i koup in pé kabri, zot i koup kabri osi isi ? Oui. I koup kabri, koup kok, tout, hein. Donk sa, sak i vien amenn son kabri, i amenn son kabri. Sak i vien amenn son kabri, i amenn son kabri, é sak i amenn son kok, i amenn son kok. Ouais, ouais, lé gran sérémoni konmsa, pou Kali, zot néna konbien de foi dan lané konmsa ? Non, anou, nou intèg tout dan le marsh dan le fé. Tout dan le marsh dan le fé. Mèm la fèt marié, mèm tout nou intèg dan le marsh dan le fé. Tout marsh dan le fé, hein. Oui. Ouais, é apré, lézot zour, le week-end, le dimansh, konmsa. É le vandredi, défoi, promié vandredi di moi, ben, nou rouv la shapèl, nou nétoy, nou fé in ti abi shé gom, tousa, in ti sérémoni. Sérémoni, ouais. Ben, tou lé promié vandredi di moi, si posib, si posib. É apré, la poin gran fèt, alor, sé ke Non, sé ke le marsh dan le fé, nou intèg tout dedan. In foi par an ? In foi par an. In foi par an. Hein, hein, dakor, hein. Donk, le ti shapèl Kali, isi, la, sé in shapèl, eksépsionèlman, marsh dan le fé, bien sir, hein. Marsh dan le fé. Hein, é kan i tié kabri, na bonpé de jan ki vien, na bonpé de kabri i tié isi ? Ah, non, anou, pétèt, déza, le minimum, sé troi kabri. Troi kabri. Troi kabri. Troi kabri minimum. Dé le matin é inn le soir pou d'fé. Ah, inn le soir pou d'fé. Ouais, ouais. É le matin, bann kok, omoin in vintèn, in trantèn, le matin. Ouais, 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 hein. É zot la pa u lidé d'agrandir in pé le tanp, de mèt ali in ti pé de dékorasion indièn, parske na dé Zindien ki vien isi pou fé lé tanp é tousa. Sé koi, sé in mank de moiyin, oubien sé, apré, la touzour voulu avoir zot tanp in ti pé diskré, in pé intimis, konm di ou mèm, i fo néna le moiyin. Néna le moiyin. I fo néna le moiyin. Hein. Sé pa sa, ben, la shapèl, ben, li rès konmsa, ben, i fo, sa i pran le tan, sa, pou bien aranz sa. Ouais, ouais. É apré, sa, i fo nou fé in ti réinion, gingn réini tout, pou voir si gingn in afèr, ben, koné, in shapèl, i aranz pa in zourné. Bien sir. I aranz pa in zourné. Hein, é sé pa le shapèl ki kont, sak néna dedan. Sak néna dedan i kont. Sak néna dedan i kont, hein. Ah oui. Voilà, hein. Li pé èt dé morso tol, hein, oui, oui, sé la fors dedan ki kont. Ouais, sé la fors dedan ki kont, hein. Mé bon, ben, mèrsi bien, alor. Mèrsi bien, aou osi, parèy. Mèrsi bien. Alé voir in ti kou Calix, moin la, parske Calix, ah, koman ou la koni la shapèl Ti Kali isi, ou ? Ben, shapèl Ti Bondié Kali, ma koni, ben, sé ou lavé donn mon niméro, mésyé Gonfo. Ah oui, sé vré, sé vré. Pou li la apèl amoin. Voilà, hein. Apré, konm li di, na touzour in ékip dèrièr. Donk, na in ékip kuisto, a pé pré in vintèn de pèrsone, donn la min, i prépar, lézot i fé kuir. É, ben, li lé bien antouré. Mésyé Gonfo, li lé bien, bien antouré. Ouais, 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 ouais. Ah bon, alor, hein. Hein, ben, mésyé Gonfo, ben, mèrsi bien, hein. Non, mé déza, sé konm mésyé Calix i vien di la osi, ben, sa osi, mi èm, ben, romèrsié osi. Hein, hein. Akoz si sé pa bann demoun la, ben, moin pa kapab. Hein. Si, ben, lé pa moin, avèk, ben, le prézidan, nou dé li tousèl, ben, nou lé pa kapab. Hein, ouais, ouais. É romèrsi, koman sa, sé bann boug, nout bann kamarad, ben, la ni plis kabri, mésyé Calix la vi, le kuizinié, le bann fidèl, lé yèr, sé konm sé ma di aou, sé bann demoun Sin-Dni, sé mèm demoun o Gol. Ouais, donk tout le moun in ti pé dan tout la Réunion, i vien isi, hein, sé sa, hein. Partou, partou, i èd anou, an fin de kont. I èd anou, mé é si sé pa zot, nou lé pri. Ouais. Konpran ? Bon, nou gingn pa fé. Apré, sé konm le prézidan la di aou, nou sonz, nou dé kok, nou. Ah bon ? Nou sonz, nou dé ti kok. Akoz nou fé, nou sonz nou dé ti kok. É pou nou fé la fèt. Hein, hein. É pou nou fini nou marié. Apré, kabri, ben, kabri, mi di aou koman, nou sa pa mand demoun larzan, sé pa sé kabri, sé konm di banna, ben, sé lé malonèt. Hein, hein. Ben, lé malonèt. Ben, sé moin pèrsonèlman ki mi angaz amoin de donn kabri, an fin de kont. Hein, hein. Voilà, ben, kabri, ben, sé moin. Hein, hein. Sé moin, ben, lé dé kabri, ben, le matin, tousa, ben, sé moin. É apré, lané dèrnièr, le prézidan la mèt kékshoz an plas avèk lékip de Prima, avèk mésyé Bérézac, avèk Ronaldo. Banna la di konmsa, ben oui, ben, fo pa lès, ben, Daniel tousèl. Nou tout, anou, ben, asosié, ben, nou ashté, ben, in troizièm kabri. Hein. Ben, sé a partir de la, Nou la koup troi kabri. Ankor promié ané, nou la komansé avèk dé kabri. Ouais, ouais. Dézièm ané, moin la gingn koup troi. Bin, pétèt sèt ané, moin la gingn koup kat. Bin oui, ouais, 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 ouais. Mé si, ou konpran la, hein, nou toush di boi. Si Bondié na pitié, konm di. Si Bondié na pitié. Hein. Voilà. Mé nou, tout nou komans, sé konm le prézidan la di, na inn i port in kès pom, na inn i port in kès zoranz, lot i port in kès banane, é le marsh dann fé lé fé koman. Ouais, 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 ouais. Mé, voilà. Mé la, lavé rienk marsh dann fé isi, ou té fé dan la shapèl, konm le prézidan la di talèr la, mé kan mèm, la, otroman, konmsa, zot na dé zévènman, la, in mariaz. Bin, si Dié le vé, la, si Dié le vé, la, nou lé antrin préparé, mé sé pou sa nou lé pa tro prop, konm tout le moun la. Nou pé pa fé, la, nou lé antrin travay, la. La, nou lé antrin prépar in mariaz, si Dié le vé. Hein, hein. É sé pou linstan, nou sitera pa de non. Oui, non, non, voilà, mé zot sera komans invité. Ouais, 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 ouais. Hein, hein. É nou nora in mariaz, normalman, le moi proshin, normalman. La, nou doi, o kontrèr, nou doi mont voir nout bann kolèg de Suprima laba. É voilà, sa, apré, nou va désid la dat bien, sé konm k'i fo. Akoz sé konm di banna, bin, sa i fé pa konm i di. Ouais, ouais, bien sir. I fo gard zétoil, i fo gard sesi, i fo gard sela, konm di banna. Ouais, ouais, ouais. Voilà, pa konm moin la, in kaf ki mi koné pa rien. Ah, ouais. Konpran la. Konpran la. Voilà. Sa, bin, tout sa, i fo nou sava rogardé. Mé ah, ou fé in ti pé priyé ou mèm osi ? Non, bin, mi fé, bin, mon sérémoni moin mèm, moin. Sérémoni ou mèm. Voilà. Ah. Mé apré, bin, dann marsh dann fé, sé konm di banna, bin, sé in partaz. Ouais, ouais. Bin, sé in partaz de konésans. É sé, sa i gard pa pou osi sa. Ouais. Konpran la. É la, sé konm alé, zordi, le prézidan, mi mont in pé, son bann garson, mi sa, i mont in ti pé. Tout bann zenn marmay i vien isi, nou, i bat tanbour, tout sa, bin, la, bin, vien in kou, boukan in kou, Bondié, bin, tout marmay, mi mèt dedan. Ouais. Akoz sa, moin la aprann, é mi vé pa mor avèk osi. La, pa pou di ke mi koné in ta osi, hein, non. Mé voilà. Ouais, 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 ouais. Mé mi fé mon ti zafèr, bin, dousman, dousman, mésyé, konm di banna. Hein, hein, voilà. Dakor, alor. Ok, alor, lé bon. Bin, mèrsi bien alor, mésyé Gonfo. Bin, déza, hein ? Bin, mèrsi azot déza, bin, d'èt vni, mésyé Kalik, déza. Oui. Ah, bin, ah, osi, mésyé, koman sa, mésyé Jean-Claude, bin, la, ou sort fé la rout in ti pé loin, la, bin, oui, koman sa, ah, pa grav, sa. Pou la ni oir anou. Bin, domaz, sé ke la, bin, zordi, ke la pa gingn oir le bann Bondié, hein, hein, nou gingn pa rouvèr la shapèl, tout sa. Non, pa grav. Donk, ou konpran, hein, akoz sa, bin, i fo ke rès in minimum de karèm, tout sa. Bien sir. Voilà. Hein, hein. É mèm sé pou la kour, tout sa. Bin, sé ke, bin la, nou invit aou, bin, sé pou le mariaz, si Dié le vé. Lé bon. Omoin, koman sa, ou va gingn oir in kou le bann Bondié andan, é ou va gingn oir in pé le déroulman, é plis lé fidèl ki vien isi osi. Hein, hein. Akoz, eskiz amoin ankor, zordi, le bann fidèl, bin la, koman sa, bin, lé pa la, é na sa ti travay, tout sa, bin, sa va lékol, sé bann marmay i bat tanbour, tout sa. Voilà, mé lé bon. Lé bon, mèrsi bien. Hein, mèrsi, mésyé le prézidan. Mèrsi, aou osi, parèy. Lé bon, ok. Mésyé Calix osi, parèy. Mésyé Jean-Claude, parèy. Mèrsi bien. Nou artrouv alor. Nou artrouv. Hein, lé bon. À bientôt. Ok. À bientôt. Lé bon, é mèrsi Calix osi. Hein, mèrsi Calix, bon, hein. Jean-Claude, à bientôt. Ah, ou la partisip a dé marsh dann fé isi. Oui. Ou la filmé osi, domaz, fo dir la vérité, sé moin la pèrd dé zimaz. Non, mé sa i ariv, ou na tèlman d'imaz su le téléfone, é apré, nou na kèlk zimaz, é nou, on va voir koman on pé fèr. Lé bon. Dakor, alor. Lé bon. Apré, bin, pou le mariaz, on verra. Apré, nou va voir la proshèn foi. Lé bon. Ok, Jean-Claude. Alé, mèrsi, mèrsi. Nou artrouv. Alé. É bin voilà, konm zot la vi, nou lété du koté du golf Saint-Louis, hein, avèk mésyé Gonfo, avèk mésyé Charles Lambert, Calix osi, ki la fé anou le plézir d'akonpagn anou. An tou ka, nou la pas in bon moman avèk banna, piske nou la apri pa mal de shoz, konm koi ke sé pa lé gran shapèl ke ou pri bokou é ki égzos osi tout nos prières, hein. Sé osi dan dé ti zandroi konmsa ousa i mank in pé de moiyin matérièl, mé kan le kèr lé la, é bin, la prièr lé la é tousa, i fé plézir anou de kominiké osi. An tou ka, mèrsi banna. É pi apré, bin, nou va artrouv in proshèn foi. Alor, na kèlk pèrsone i voudré dir in ti mo. Banna lété la lor de la dernièr marsh dann fé ke la u, hein. Donk sé Calix, film azot, dé jan ke li la rankontré konmsa apré le marsh dann fé. Apré banna, nou sava é nou artrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision. Alé, à la semaine prochaine. Alors, vous êtes des touristes, vous venez d'où ? La région parisienne. Région parisienne ? Ouais. On marche dans le feu dans la région parisienne ? Pas vraiment, non. Pas vraiment. Et combien de fois vous avez eu l'occasion de voir la marche sur le feu ? C'est la première fois. La première fois. Ben, ça, c'est votre épouse, vos enfants ? D'accord. Alors, quelle impression ça vous laisse de marcher sur les braises ? C'est impressionnant et surtout de voir leur tradition, surtout la tradition, la préparation, ça se fait pas comme ça, hein. On se rend compte que c'est vraiment quelque chose d'important. D'accord. Et vous, madame, vous allez essayer de marcher un jour ? Ah non, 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 je marcherai pas sur le feu. D'accord. Mais c'est incroyable, hein. Vraiment, c'est une belle cérémonie. Ben, merci, merci pour vos petites remarques. À bientôt pour une prochaine fois peut-être. Bientôt au pays.